Empat kegelapan ni tuan-tuan menjadi tentera nafsu. Jadi tentera nafsu tu lebih kuat berbanding dengan tentera hati, nur. Sebab itu kata Ibn Attillah, orang yang hatinya menang itu semata-mata kerana Allah tolong. Allah tak tolong tak boleh menang. Kan Ibn Attillah tadi bercakap, fa idza aradallahu an yansura 'abdahu, apabila Allah telah menghendaki untuk memenangkan seseorang hambanya, ya, amaddahu bijunudil anwar, maka Allah Subhanahu wa taala datangkan bantuan tentera yang berupa berbagai cahaya, wa qata'a anhu midadadz zulmi wal aghyar, dan Allah sekat datangnya pengaruh gelap dalam nafsu dan berbagai makhluk. Maknanya ada dua cara Allah nak bantu seseorang hambanya supaya hati hambanya itu menang. Pertama, Allah bantu didatangkan cahaya. Yang kedua, Allah sekat daripada, ya, gelap, pengaruh gelap tadi daripada masuk ke dalam hati. Allah sekat. Maknanya apa juga kegelapan tak boleh masuk. Allah dah sekat. Kedua, selain daripada kegelapan ni, al-aghyar, pengaruh makhluk. Jadi tuan-tuan, kalau kita pandang sepintas lalu, nafsu tu memang lebih kuat. Sebab itu orang yang hatinya menang kerana dimenangkan oleh Allah. Sebab itulah kita selalu berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita hanya bersandar bergantung pada apa yang ada dalam hati kita, memang hati kita kalah. Ya. Inilah yang bantuan daripada Allah. Tentera nur inilah, tentera nur yang paling kuat ialah nur yang khusus. Tentera nur yang khusus yang diistilahkan oleh Ibnu Attillah sebagai nur al-anwar al-waridah. Al-anwar al-waridah, cahaya, berbagai cahaya yang Allah lempahkan langsung ke dalam ruang hati. Maknanya tuan-tuan, di sana ada berbagai cahaya yang masuk ke dalam hati kita. Kita semayang, ada cahaya. Kita baca Quran, ada cahaya. Kita sedekah, ada cahaya. Tuan-tuan mendengar kuliah macam ni, ada cahaya. Tapi ini cahaya-cahaya yang umum tuan-tuan. Ya? Kalau tentera kecil-kecil lah, ya, pakai senjata mungkin, ya, pisau saja ke pedang saja. Tapi tentera yang paling hebat yang Allah datangkan ialah al-anwar al-waridah, cahaya yang Allah lempahkan terus ke dalam hati, yang Allah janji, yang Allah terangkan, tegaskan dalam beberapa ayat, khasnya ayat 122 surah Al-An'am yang telah saya bacakan dalam kuliah yang lepas. Bismillahirrahmanirrahim. Awaman kana mayyitan fa akhyainahu wa ja'alna lahu nuran. Ini tuan-tuan, adakah orang yang hatinya mati itu lalu kami hidupkan? Sesudah kami hidupkan, kami jadikan dalam hati yang hidup itu nur. Inilah nur warid, nur yang Allah waridkan. Maknanya nur yang memang Allah secara langsung masukkan dalam hati, sesuai hati itu dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini nur ini tuan-tuan, inilah tentera hati yang paling kuat. Sebab apa? Dengan nur yang diwariskan dalam hati tadi, hati boleh hidup, boleh berjaga, ya. Awas, mata hati pun boleh baca, boleh tahu ini salah, ini betul.
ini hak, ini batil, ini wajib, ini haram. Mata hati itu pandai. Al-basiratu lahal hukmu. Mata hati itu peranannya menentukan sesuatu hukum, baik atau buruknya, benar atau salahnya, wajib atau haramnya dan sebagainya. Itu mata hati. Bila hati kita sudah dihidupkan, dijadikan oleh Allah dalam hati hidup tadi cahaya yang khusus, yaitu nur yang Allah waridkan, yang Allah limpahkan. Nur inilah yang saya telah terangkan pada kuliah yang lepas, yaitu nur intibah. Pasal apa dinamakan nur intibah? Karena dikurniakan oleh Allah serentak dengan dihidupkan hati orang itu oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada malam ini tuan-tuan, kita pahami seterusnya. Karena nur yang Allah wariskan ke dalam hati ini, saya dah sebutkan dalam kuliah yang lepas, ada tiga peringkat. Ada 3 peringkat. Kita memang kagum tuan-tuan macam mana ya Ibnu Athaillah itu dia boleh memahami nur yang Allah wariskan dalam hati itu ada 3 peringkat. Padahal dalam Quran cuma disebut awaman kana mayitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi finnas. Adakah orang yang hatinya mati kami hidupkan, sesudah kami hidupkan kami jadikan dalam hati yang hidup itu nur. Dengan nur itu orang itu dapat memahami dan menerima berbagai kebenaran Allah untuk dirinya dan disampaikan kepada masyarakat manusia. Adakah orang seperti ini sama dengan orang lain yang hatinya tetap mati, berada dalam berbagai kegelapan yang tidak boleh keluar daripada kegelapan itu? Allah Ta'ala terangkan begitu. Tapi Ibnu Athaillah dia boleh huraikan kepada kita, oh nur yang Allah jadikan dalam hati yang hidup ni ada 3 peringkat. Kita rasa kagum tuan-tuan. Pasal apa? Ibnu Athaillah dia gunakan pandangan hati, kita gunakan pandangan akal. Sebab pandangan akal ni tak kuat tuan-tuan. Kerana kaum ibu sana di belakang tabir tutup saja, akal tak boleh guna. Apa ada di belakang tabir kita tak tahu. Pasal akal tu perlu bantuan mata, bantuan telinga. Bila kita dengar, kita nampak, insya-Allah boleh kita pelajari. Tak dengar, tak nampak, tak boleh belajar dengan akal. Tapi hati lain tuan-tuan ya. Hati ni sangat canggih. Apa teropong pun tak boleh kalahkan hati kita. Pandangan hati itu tembus. Kan Nabi Ibrahim disebut oleh Allah, Bismillahirrahmanirrahim, wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard. Demikianlah kami perlihatkan dalam pandangan hati Ibrahim alaihissalam rahsia-rahsia Allah di alam malakut, di langit dan di bumi. Nabi Ibrahim duduk di atas muka bumi, tak pergi pun ke mana, tapi pandangan hatinya itu mempelajari, melawat, memahami semua rahsia-rahsia Allah yang tersirat dalam semua kejadian di langit dan di bumi. Tak payah pergi, duduk saja. Itulah yang disebut oleh Hamzah Pansuri. Hamzah Pansuri di Baitul Ka'bah mencari Tuhan terlalu payah, di Barus dia apa lagi terlalu sukar, terlalu payah. Akhirnya bertemu Allah di dalam rumah. Dia belajar mengenal Allah tu tuan-tuan, menerusi ilmu tauhid dari satu tempat ke satu tempat, satu negeri ke satu negeri, daripada Barus sampai ke Mekah. Nak kenal Allah susah sangat. Rupanya nak kenal Allah tu duduk saja, dengan berzikir, dengan bantuan Allah, hatinya diterangi oleh Allah, mata hatinya boleh mempelajari
dalil-dalil Allah yang tersirat dalam semua kejadian. Tadilah Nabi Ibrahim, ya. Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi. Demikianlah kami perlihatkan dalam pandangan hati Ibrahim alaihissalam, ya, ayat-ayat Allah yang berada di alam malakut, di langit dan di bumi. Begitu juga kita umat Nabi Muhammad, kalau kita sampai ke tingkat ulul albab pun disebut oleh Allah dalam ayat 190 Al-Imran, surah Al-Imran ayat 190. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Ulil albab ni tuan-tuan, mata hati mereka canggih, boleh mempelajari, melihat ayat-ayat Allah yang tersirat dalam semua kejadian di langit dan di bumi, walaupun tak pergi ke mana-mana, duduk saja. Tapi akal tak boleh macam tu, tuan-tuan. Jadi tadi, kita berbalik semula, kata Ibn Atillah, cahaya hidayat Allah yang khusus, yang Allah waridkan, limpahkan terus ke dalam hati seseorang hambanya, ada 3 peringkat. Yang pertama nur intibah, ini sudah saya terangkan pada kuliah yang lepas, ya. Lalu peringkat yang kedua, kata beliau, peringkat yang kedua ni artinya peningkatan daripada nur yang pertama tadi, nur intibah, kepada nur yang lebih baik lagi. Karena nur yang kedua ini menguatkan hati lebih kuat, sehingga apa saja yang ada dalam hati, apa saja makhluk yang berada dalam hati, semuanya kena nyah, dihancurkan oleh cahaya ni. Jadi dalam hati itu hanya ada Allah saja. Berarti hati itu merdeka, tidak ada pengaruh makhluk, ya, merdeka daripada dijajah oleh makhluk, hanya Allah saja. Inilah Ibn Atillah sebutkan dalam hikmahnya, aurada alaikal warida liyatasallamaka min yadil aghyar wa yukharriruka min rikil asar. Allah waridkan, limpahkan cahaya ke dalam hati anda. Dengan cahaya itu hati anda akan selamat daripada pengaruh makhluk. Liyatasallamaka, menyelamatkan hati anda daripada apa? Pengaruh makhluk. Wa yukharriruka min rikil asar, dan akhirnya hati anda merdeka daripada diperhamba oleh makhluk. Artinya Allah saja. Bila Allah itu, kalimah Allah itu dalam hati kita, Allah itu kan malikal mulki, tu'til mulka man tasha. Inilah ulama tasawuf menggunakan dalil secara isyari daripada Quran. Tak salah saya surah 6 ayat 14 ke berapa, Allah Ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, qalat innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillah. Ini ayat Quran ini, tuan-tuan, Allah Ta'ala kisahkan, sebutkan kata Balqis, ya, kata-kata Ratu Balqis, ya. Ratu Balqis ini dia sedar, macam mana kehebatan kekuatan tentera Nabi Allah Sulaiman, jadi dia bagi tahulah pegawai-pegawai dia. Qalat, Balqis berkata, innal muluka, maksudnya sesungguhnya tentera raja itu, ya, idza dakhalu qaryatan, bila menyerang sebuah negara, absaduha, dihabiskan, dihancurkan, tak boleh menang kita, wa ja'alu
a'izzata aliha azillah, dijadikan orang-orang yang mulia jadi hina.